Inaramid ti Apo, umay kayo, taagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, ti ayat ti Diyos anasudi, tuy aldaw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, taagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken Kagabsat na tipon-tipon tayo itang aldaw, gapo iti ayat. Ti ayan-ayat da Rogelio Jr. ken Mayra, kayat da nga idaanon iti Diyos, idaton iti Diyos, pasantuen na ket agbalinda ana Christian one a pamilya. Makikaysa tayo kadakwada, magipagragsak ken magipagkararag tayo kadakwada. Tapno magunod da kuma si pupudno, daytoy akam an asawaan nga awaten da. Gintay nga rod iday-dayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kang natwa, ket dito'y gagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanug daka, pagrugbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, kapuiti na indakla, adayag mo, Gloria iti Diyos, di kangatwan, Apo Diyos, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabaling amin, ket sika Apo miak Jesu Kristo, bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, siga mangika, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, siga mangikan, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi, sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami, Gloria iti Diyos.
nasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, hindi timpuyok ti Espiritu Santo, hindi gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo anasantuan a misteryo ti singgalot ti panagasawa, ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Timodem kadda iti apanangidawdawat mi kada Rogelio Junior ken Mayra. Si tatalekda ken ka, ket si tatalekda met iti maysa ken maysa amang pasingkad ita nga aldaw ti panaginnayat da. Aramidam ko mga iti amin na panagbiagda paneknekan danto dayta nga ayat. Dawatin may dato'y gapo ken Apo Meso Kristo, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan. Amen. Agtugaw tayo. Dahito'y may basa na adaw iti libro ni Tobias. Idi isudan tinakarikep a kwarto. Bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa. Agkararagta iti Apo, ti panangaasi na, ket ilisi na ta iti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararagda iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kasto iti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapunan mi, may kariya may tanok ka, may daydayaw kumatinagan mo, iti agnanayon nga wan inggana. Iti imatang ti amin na parswam, iti langit ken dito'y daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, ngagpaay akatulungan, ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Takinunam, saan anasayaat, iti lalaki ngay sisuna. Mga ramidak iti kadwana, akaarngina. Apo, pinilik ni Sara, gapo iti natakne nga panggep. Saan agapo iti derrep. Kasya na kami kuma, ket ipalubos mo ngagbiag kami, aging gana iti kinalakay, ken kinabaket mi. Sangsang kamay sa kinunana, Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Ti kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Ti kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Naragsak ti nasyon, at ti Apo ti Diyos na. When naragsak dagiti pinili na ngagpaay ken kuana. Ti kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. When salwadan na dagiti agtalek, iti dagbalbaliw nga ayat na. Ti kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo. Isu ti mangtulong, ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana. Agtalek tayo iti nasantuan, anagal na. O Apo, adda kuma kada kami ti dagbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda, tinamnama miken ka. Kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosias. Daytoy dagiti tattao ti Dios. Inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo akas iti
panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin inaayon nyo, iti ayat ang mamasing galot, nan anay iti suwa amin. Ti talna nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso, tadaytoy tinangawisan ti Diyos kadatayo. Iti maysa bagi, anayon kuma nga agyaman kayo, agtalinaed kuma kadagiti puso yo, ti mensahe ni Kristo, iti amin, akin abaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin akin nasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta, anapno iti puso yo, iti panagyaman iti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden kan sawen nyo, aramiden nyo itinagan ti Apo a Jesus. Agyaman tayo, kayo iti Diyos, ama babaen ken kuana, ti sao ti Apo. Ay ti Diyos, tumakder. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin tumaitet tuken ka. Alleluia, alleluia. Sa pulen pa'y ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin tumaitet tuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko agiinnayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem kuno tong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipan ti panangawag ko kada kayo. Ta saan nga ammo ti araramidan ti saan nga ammo ti adipen ti araramidan ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaammok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak no dikat siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo, agtugaw tayo. Ialis ko man dati kandela tamakitak da JR John ken ni Myra. Good morning. Rogelio Junior ken Myra. Makasangsangit sa mo ni Myra. Iawid yun di Pangasinan no. Good morning kada kayo amin Apo. Na minsan nag-reunion kami ti Batsmi dita high school, San Jose High School. Kay batch 1991 naggraduar kami ti high school. Makitak dagiti ka eskwelaak
agap apo da gaya man, naglalakay mo ti itso, naglalakay mo kada nagbabakit da ito itsura da. Sangka ko nada, kung najimay sa, apayangay nga nagpadi ka, nagnengneng kamot idi ko. Kaam mo ba, basta nagpadi ak mulatan, kung nakmat Kada jimay sa kunana, sangka ibaga na imbag pay king katapadi ka. Hanya nga imbag nga padi. Kasla dati pagsasao nga, ano sambagi, tadi kamot nagpadi, kakunak kanya na, ala, padasam ti agpadi, ag sinukat ta, kunak. Imbag kanya, nagpadi ka, magatang mo ti kaya mo, makan mo amin kanin, kaya mo, at dalugan mo, kunan, ag sinukat ta, 2 bulan, kunak. Sikati agpadi, alaang talugan ko, ingka di kumbento, alaak ni baka mo kunak ko mga tupul mo diyak kaya tamang langar sa nung aron ko mga alaak matabaki na katupul mo kapadasim ako na ti biyag ti padi apete ko na yumayat adda mayat na adda madina wan nga agpaiso ta kaslala kung kunada ka ano sambagi tadi kamot nagpadi kaslala ti trabaho ti padi ka agkuy-kuya ko iji kolumpyo na ay apo ti stress ti padi ngarigat. At damat ko nami, may ka, agpadi ka, madiapo, apaya, hanak mga min nga makaasawa. Apay, tila, apay, ti, ala, salud, ay, inya nga min ayat ti os-osto, inya ti naragragsak. Agpadi, agbaak, uno agasawa. Laman? La. Kadamo dagiti kakaeskwelaan mi nga seminarista, idi kwa nag-decide da rimwardan, nag-aasawa da, umay da kanya mi, timat ko na da, nagpadi ako mamulaengen. At damo dagitay baak, diya mo na niya dagitoy baak no naludasan daw, no gasat daw, no kinayat da, nagmalmalas da siguro awan nangayat, nangasawa ako mamulaeng ko, nada ta awang mangtaraken. Adumat ati agpadi nga nagkuna nga nangasawa ako mamulaengen. Ngaman niya gamin ay tinaragsak nga biyag. La Rogelio Jr. da kay latan ti luguban mit at tanga aldawon da kayo ti kwanta da kay ken ni Mayra ti kwa. Apa yang nga pinili yo ti biyag na asawaan. Kasi adda gamin di kultura tay nga Pilipino nga no agsinggelak madimot sinunto mang taraken kanyak which is true sinunto met. Ngam namatay mo lang nga masapa ni lakay mo gaputi ka aarak taong tamo lang isunto mo lang nga siksika nga agbiag. Nangasawa ko malaengan, nagasawa da, ang kitaan nyo dagiti daddo mga nanang, nagasawa da, successful ti anak da, napandat sa bali, duduwa dan tumulaeng, may san tumulan nanang wano ni tatang. Ipapilit nyo ako na yung nga, nagpadi kamla ko man, apati ko na yung tibiyag nalagaan. No tiriga na mo at agbiag ti padi mat nang runa ti pakiyasay nam ka Salcedo po nagsakit ti ulo. Naku namin nagasawa mo lang anya nga min ayat ti mayat nga biag. Agasawa ag-remain nga single wenno agpadi wenno agmadre. Mayat amin. Mayra ken Rogelio Jr. mayat amin ti biag ure ti married life awag data bokasyon dayta tano awan agasawa agpadi tay amin naklep mo ti kapututan tayon amut awam mo ti aganaken no nagasawa tay met amin nagaanak tay mo amin kanapno mo ti lubongon ano mo ti agpadi kada agbaaken mayat amin. Hanyo ibagbaga nga nagpadi akla kuman. Akino nakapaspasaw kayo. Ngori dagita ninong kada ninang yo kada nanang kada tatatang yo. Very proud da di agkakasarda si kayo. Inaladaam niya kalalaingan nga banda. Abalayan, nebrasa taman. Inaladaam nga po ta panawon ti eleksyon. Inaladaam nga politician kada ninang damo dagita idi. Nakaragragsak da. Idi nagkabalaydan nga duduan, awanan day diragsak, nagbalimutan nga libbay. Day di kibin ka nagbalinan nga. Kalbay, nabartak ka man
awan ti, uray na inya ti pilpilyon tayo nga biyag, na pintas amin. Depende laeng no datayo ti mang parigat. Umuna nga example, siyak, padiak, pinilik tinagpadi. Adu adagiti gundaway iti biag ko nga hangko nga inbiag met nalipatag ti kinapadik with all amin-aminan kina kinaawel kina ko aging ganang maidongpar kati bagon libag ko na nagbiag ka laeng. Uray no padiak no pagbalinak nga miserable ti biag ko mabalin. Problema ag aming nga chismosa nga pumarokya, kabalay ko nga hanga makasursurot, aga-apa nga paro. No problema ang kay amin, ajak pala agawid. Dakay laki din ko nak Ngam na pagbalinan tayo nga challenge amin dagita iti biag, nayon amin ti panagserbi, agbalinlat ta agtalinaed anaragsak, kastamo ti agasawa. Mabalin nyo ti agbiag, anaragsak, uray adda problema, uray addahan nga pagkinaawatan, uray adda kurang ti biag. Mabalin nyo nga agbiag nga naragsak. Ngam no may isa nga kamali, isunti, gawin at di panggasinanan. Wunman. At dalabasitan nyo nagkinaawatan ng awan mangibaba ti pride na, nagtintin ng sitan, miserable aday tagasam ta adda kaabay mo nga mamu ka sarasarita muka biag mo ta bakit kalbitom kan na nga kayat handihaan inton pumanaw ka ang kawon akin di mo kayat nagbasitan nga ba nag-awan mangibabati pride na narigat ang biag data na imagine nam ta agkabalay kayo sa bagay manutawin nyo agkabalay di kad makauma tarupan na mataan ayo makadomingon di ka matlagtot brasen agat arak kalatak makauma mat nga talaga mat kaya kanayong kay ngagkadkadwa no haan nyo nga ikanti haan nyo nga palamanan ti ragragsak inanos kinaasi ko na ti maikadwa nga maibasa ni nagmayat na ti maikadwa nga maibasa anya ti kunana ikawusyo ti kinamanang nga asi kinaimbag kinapakumbaba ti panagasawa bokasyon metlaeng dayta iso garod ti pamilya iso ti paggapuan ti nasaya at tao laglagi pen tayo dayta iso met ti paggapuan ti dakes nga tao kano di uneg ti pamilya ka haan nga nagaburan ti ayat haan nga nagaburan ti kinaasi haan nga nagaburan ti kinapudno siguradom di rumwar iso met lang nga iso ngam na niya dati kunana agi inanos kinasingpet agpin na kumbaba, no may sa laeng ti agpakpakumbaba, may sa natangsit, ay ka madi ati taray na, kasla mo lalugan ang flat di may sa. No di may sa lati agan anos, di may sa ka, aglukloko nga di maagbalbali, madimot, dapat agsin na ranay. No adda nagkamali nga may sa, mabalin mo apakawanin agsubli. No adda nagkapsot nga may sa, alangunan, haan nga italmag. Narigat di agasawa nga kwa. Narigat di agasawa nga agbinbin nilag. Nadapagkurangan ni partner mo, nilakay mo kumamayra. Sulbarin nyo nga duhaan nyo apan ipadamag. Tadagita kung kunayo nga gayim yung nga talken nyo. Dagita kung kunayo nga agupin naklaeng friend. Data pagupinam na nagupin ka laeng usuna nagupin met. Inyupin na met amin. Nagsinakit kayo. Nadapagkapsutan tunggol man sa pagsaritaan nyo. Haan nyo mabaling nga ibilag. Sika Mayra, ikam ti respeto iti matang ti tao ni Rogelio Jr. Ikam ti respeto iti matang ti tao ni Mayra. Ilakaman nyo ta partner yo. No adda umay chismusa nga karubayo, ay amam nilakay mo, hamudeng-denggen. Ikararag mo nga gumel dagita nga chismusa, tano dadumay so damang dadadail ti pamilya. Kastamag keng ka, Rogelio, ag-focus kayo.
Ado ti pamilya nga namayat ti panagdangdanggay da. Ado ti pamilya nga mayat nga pagtuladan nga uray no sinubok ko mati panawon isuda, sinubok ti tiyempo ida, nagsinnaranay da, napintas da yung mabuo da pamilya. Aging nga nabalay ginto dagiti pamilya da, anak da, addaan na sayat nga kababalin dagiti anak makagridwar da. Ado ti kasya a pamilya. Ngam, hantay nga ilibak, ado ti ma-challenge a pamilya. No agpadala kayo ti kinakapsot, no agpadala iti dagita pride, no agpadala ti kinatangsit, no agpadala dagitay outside the force nga mangdaddadael ti pamilya, nalaka nga mapukaw ti pamilya. Isu nga ibagak kada kayo, tatapay laeng, ti panangpili, ti bukasyon, ti panagasawa, haan nga narigat, haan nga second choice laeng. No dumagamin ka, jak mga agmadre, jak mga agpadi, mga sawa aklatan, apay second choice ay ti panagasawa, haan Apay kunayon nga to ayamo ti sakramento ti orden ti kinapadi, the same ay sakramento nga awaten nyo. Isugurod nga ragsak yu dayto nga aldaw, natanok dayto nga aldaw. Haan nga second choice at ti panagasawa, mabalin nga pagbalinan nga ti pamilya, nasantwa isugurod diay. Haan nga mabaling nga pagbalinan, dapat la nga pagbalinan nga ti pamilya, nasantuan, nasagraduan. Sino mga ramid, haan nga dagita man nagkararag nga kaarubayo. Da kayo. Makatulong da, ngam da kayo ti mga ramid. Nangruna kanyang mayra, tas ikata babae ka. Haan nga second choice ti panagasawa. Haan nga opsyon laeng. Ti panagasawa, gapota pinili yo, mabalin nyo nga ikari, nga dahito nga panagasawa, agbalin ana sa graduan, nasantuan, pagtuladan, modelo, dagiti amin. Ngam kas ano nga maaramid daytoy, so di ko na ni San Pablo kadagiti taga-Kulosa, agi innayat ko na nangamin ti ni San Juan iti Ebanghelyo. Nalakang ibaga jib agi innayat. Ngam anya ti ramon ti ayat. Ti ayat adanayon na kinapakumbaba. Ti ayat adanayon na pamakawan. Ti ayat adanayon na nga panagan-anos. Ti ayat adanayon na nga panakaawat. Kada ito nga ayat paggapuan na aggapula ang iti Diyos sala mabalin nga agayat ti tao no adda na Diyosan abiyag kanyana. Ti taong hanam mo ti agayat iso dayjay siyempre sa pasurot at ti demonyo, tangsit, gura, bales, panagswitik, panagulbod, dayjay ati pasurot ti kalaban. Awan ti ayat ijay. Agsinnerbi kayo si ka Rogelio Jr., Onyol, agserbi ka ti asawam. Si ka Mayra, agserbi ka ti asawam. No adda gagayam yo, adda pamilya yo, sekundary la dagitan. Da kayo nga pamilyada, maikadwa kailangan nga serbyandan, ta inaladan ti karbengan da nga kas agasawa, palubusan nyo ida, tulungan nyo ida, ikararagan nyo ida, ta iso ti kasapulan da. Gaputa da ito ayat nga kung kunayo, aggapukin ni Apo Diyos, pangsaduan nyo nga rod ni Apo Diyos. Haan nyo nga itulok nga malubat kay ti oray lang nga. Ay nakakita kay ti cellphone-an. Ay walangan mga kay cellphone no nalubat. Awan serbina. Tano dagiti nalubat nga pamilyan so diyan gulo, apa, innagom, tinuray, sakit tinakam. Umadaw kayo. Ingkay umay kayo ag-charge. Agkararag kayo, no tirabi no napintas di gundawayo, uray madi di gundawayo, agkararag kayo. Masapul nga ag-charge kayo. Haan yung orayan nga malubat, ginalubatan ka, tinto maudi nga solusyonan ka, agsina ka main. Nakurang di kararagan, kaslamag lakan nyami nohang kami nga ag-charge, nohang kami nga agkararag, uray padi ka, maklip. Isungarod nga masapul ti karkararag. Hala kada kayo nga naganak da Mayra ni Rogelio. Rogelio, palubusan nyo, ikararagan nyo ida, nang runa tayo pagpatulad nyo, kada kayo nga ninong kada ninang, may sa tigagam tayo, anya da ito, haan la ka di nga malpas datoy nga kalay sa awid nalpasen, haan Ti panggap tayo amin, agraman siya nga padi nga ministro yo, ti panggap tayo napintas,
ti patauden da a pamilya, nasayaat ti bunga da dagiti anak da, agbalin da a pagtuladan anak Kristiyano, dagiti ati may sa nga panggap tayo. Hangaga po ta, agninninong tayo, agpakpakasar tayo, umay tayo makiragragsak, nalpasen, haan. Iso nga dahito'y selebrasyon laeng dahito'y may rakin Rogelio niya. Ngam ti us-us tong application ti panagkasar mangrugi no bigaten. After kasar, isuntot pa ng rugi yun, nga makuna nga agasawa. Kaday ta inaldaw, masapol nga ag-survive nga inaldaw. Nakasurvive tamanan dahito'y nga aldaw, nakasurvive tamanan dahito'y nga aldaw. Kitaan nyo na niya ti pagturungan na di pa nagsurvive yo. Nung maibagay ka di ti pagayatan ni Apo Diyos, pagsayaatan ti pamilya. Ngam no nagbalin nga may maysa, pagayatan la di maysa, adda pagayatan na di maysa, mangrugin nga madadail. Iso nga agtinnalag, agsinaranay, aginnanos niya. Dahi tati panggapyo, ala kakabsat datay amin nga dito, inang rona kada kayo nga naganak da, kayo nga mga anak. Da kay amin nga mga ayat kadakwada, ikararagan tayo, tulungan tayo ida, mabalin tayo at tulungan ida. Pakitaan tayo tinasaya at ida. Ayatan tayo dagito nga agasawa. No, agbalay gi tayo dahito ka napintas to ti masabayan da, hantay pa'y mauray ka dagito nga panawan, napintas to ti pamilya nga patanuren da, nabalay ginto dagiti anak nga mapatanur da, balay gi ko natay tumat. Tanagrigat mga mangkasar tayo dito ka, after 2 months, after 2 years ka, problema mo laeng. Haan nga kasi ti panggap tayo. Awan apulos ti kasdi panggap tayo. Alam makidangday kami kada kayo iti daytoy nga ragsakyo. Makikaysa kami iti daytoy nga nasantuan nga aldaw nga para kada kayo. Sapay ko mata makapudno tayo amin. Iti daytoy nga panggap nga balbalaken tayo. Tumakder garod da Mayra ken Rogelio Jr. dagiti naganak. Ing kayo iti abay da. Kastamo dagitay principal sponsor, mapang kayo ti abay ken likodan da, dagiti mga anak apo agtader kayo dita tugaw yon. Rogelio Jr. ken Mayra itangal daw imay kay ditoy tapno patalgedan nyo ti panaginayat yo, babaan ti agnanayon asing galot, iti saklang ti iglesia na, ipanamnamak ti panangidawdawat dahi ti agimong kada kayo, tapno ti Diyos iburay na kumatinabuslan a pamendisyon ken panulong na kada kayo, amang tungpal kadagiti annungen, ti kasasaad ana asawaan. Bumabakay ta, pangasiyo. Da kayo met nga nang nangruna kada kayo nga naganak ken mga anak dawatek kada kayo tatarabayon nyo kumaida babaan ti karkararagyo ket awatin nyo kumaida akas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Christian wan agimong tayo. Rogelio Jr. ken Mayra songbatan nyo kumaasipupod no dagitoy asaludsod. Mayra imay kametlaeng dito asibubulos tanakem mo tapno isinggalot mo iti panagayat. Isinggalot mo tabagem iti panagayat ken panagserbi iti asawa. When Father. Rogelio Jr. May kametlaeng dito asibubulos tanakem mo tapno isinggalot mo tabagem iti panagayat ken panagserbi iti asawa. When na po. Rogelio Jr. ken Mayra sidadaan kay metlaeng adu amang isurun to kadagiti anak ti Dios nga ipaay ti Dios kada kayo tapno dagiti anak nga ited ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. When na po. When Father. Yan tangay kayo ti agkalaysag sinango kayo aginiggan kayo iti ima ket iyeb kasyo ti panggap yo iti saklang ti iglesia na babaan ti panang songbatyo kadagiti asaludsod agkinuros kanawan kasyahay kasta na sweet nya songbatan yo ngorod daytoy Mayra kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Rogelio Jr. babaan daytoy a seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. When Father. Iyawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. When Father. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. When Father. Rogelio Jr. Kayat mo matlaeng akadwam ken asawam ni Mayra babaan daytoy a seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. When na po. Iyawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. When na po. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. When na po. Sumurot kayo kanya. O apo mi a Diyos.
O Apo mi a Diyos, Apo mi a Diyos. Ipaay mo kadi, ipaay mo kadi, amanipod itang aldaw, amanipod ita aldaw, ti puso ken kararwami, ti puso ken kararwami, at kay kaysada iti amin abanag, ag kay kaysa na amin nga banag. pagrigatan man wenno pagimbagan, Pagregatan man ken tuwagin bagan. kinabaknang man wenno kinapanglaw, Kinabakmang man wenno kinapanglaw, pinapanglaw. sakit man wenno salunat, Sakit man wenno salunat. aginggat di nakampagsinaen ni patay. Aginggat madi nakampagsignaan ni patay. Ket ita da kay amin nga adda ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak daytoy asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Bendisyonan nyo. Ditoy. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsingyo. Titulong tayo adda itinagan ti Apo, isa nangaramid ti langit ken daga. Bendisyonam kada Apo. Da Rogelio Junior ken Mayra nga adipen mo kadagiti naan-anay asan ni kwa ditoy daga, isu da aladawan dagitoy nga aras, ket iserbida ko maapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo dagiti asingsing tapno da Rogelio Junior ken Mayra amang isingsing kadakwada, agtalinaed da ko mga agbiag iti sidong tinalagda panaginnayat ken kinapodno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo dati na santuan a Biblia ken Santo Rosario. Laon ti sao ti Dios sapay ko mata ibiyag iburay ken basaen da Mayra ken ni Rogelio kastamo ti panangibaba at ni Apo Santa Maria gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alaom di singsing ni Mayra. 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 Usarum dati nga singsing. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Iti ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. Double mo. Siya. Ada timing na hanggang nga serek. Alam mo. RJ. Ay, Rogelio. Junior. Baka ni tatang namot ti maasawam. Rogelio Junior. O sarum da ito ya singsing. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnok king ka. Itinagan ti Ama. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. Nga, alaam data aras. Kag nervyos Nagdadamo kang agkasar. Ay. Awang practice. La. Kadadong tulak kami nga kuli-kulintitin na. Artin to mo dati. Nga, iganam nga doang imam. Itayam mo ijibaba na. Gore ka, iganam kasi. Sikalo na po. Basta. Itayam mo at babae. Ay, ayatek na asawa. Ay ayatek ka asawak. Iyawat ko ken ka dagiti nga aras. Iyawat ko daytoy ken ka dagiti mga aras. Kastanda ti panangidaton ko. Kastanda ti
paginagaton ko, tibagikin ka, nagpaay nga pagimbagan, kenti pamilyata, itinagan ti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. When awatak ida. Mga siya. La, hitid mo, paray. Awat mo, niya. Pag nervyos kayo, pag dadamo kayo ng agasawa. Awang practice. Ang kaya nervyos, Awatin nyo dito, umiggan kayo nga dua. Awatin nyo, tinasantuan a Biblia. Basain nyo, ibiyagyo, itinaldaw-aldaw, iburayo kadagiti tattao. Nya? Tanong mo tong palyo dito, makapudno kayo na, ad-adda nga makapudno kayong agasawa. Dawatin nyo di pa nang ibabat niya po Santa Maria, ita iso tinalaing nga mangidaulo iti pamilya niya. Kakabsat mapadayawan at nga mangiparangkada kayo, iti kabarbaro na Christian one asa nga pagasawaan da Mr. and Mrs. Rogelio Junior and Myra Gamueda. Palakpakan tayo ida, lagbaw kayo kadakwada, baw. Nagparintuman kayo, tay mang sindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord aramidan tayo. Kabayatan na tigimong tumader para iti kararag asap-asap. Idawdawatan tayo ti iglesia ken dagiti akakaskasar at ipanagasawa da. Iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na. Tisongbat tayo apo denggen na kamkadi. Apo denggen na kamkadi. Kasyam kad apo ti Iglesia Katolika iti sangalubungan, dagiti disipulo na ken kuana ken dagiti agserbi iti gobyerno ti pagilian miya Pilipinas. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Kasyam kad apo da Rogelio Junior ken Myra, ket pagkaysaem kumangag na nayon dagiti puso da. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Ilisim kad ida kadagiti pagdaksan, palag-anem ida dagiti rigrigat da, ken pagtalina edem ida anapudno ken ka iti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo iti apo. Ringem kad iti grasya ti sakramento ti panagkasar kadagiti amin anasawaan. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Kaasyam ka dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apo. Apo dinggan na Denggen na kamkadi. kamkadi. Manakabalin kan agnanayon a Diyos kitaam kada si aasi dagitoy nga adipen mo. Ipaay mo kad kadakwada ti panagtalay na eddaan na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa. Ket kalpasan ti atidog ken nasingpet a panagbiag. Gungguna amto kad ida iti agnanayon aragsak agraman dagiti anak da ken dagiti mga ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo. Ti Diyos apo umay tuy daton mi ket awatem ida sabay tamay kari amay daton ti rabaw ti altar na daytoy at tinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan dud na datun ti padaya apag kay dayaw mi ken
Diyos Apo umay kuma. Tuy daton mi ket awatem ida, sabay kumatamay kari. Amay daton ti rabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako madaytoy adaton kadigita imam. Ket may paaya pakaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadaytoy daton mi ama ipaay kada Rogelio Junior ken Mayra babaan ti panaripatom pinagkaysam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag daan na asawaan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ket. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadan as itatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kariket. Pudno unay ang maikarigat rumbeng tumutop kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios. Tasika intag ay mo ti tao aparso ti kinaimbag mo ket intanok mo iti kastaunay ta iti panagkallay sa ti lalaki ken babae imbatim ti ladawan ti ayat mo pinarson ti tao gapo iti ayat ket di mo sardayan nga ayaban ti amang tungpal ti linteg ti panagayat tapno iti kasta pakiranudem to iti agnanayon nga ayat mo ti panagsinno kat ti panaginnayat ti lalaki ken babae mapasanto iti sidong ti sakramento ti panagasawa ket agbalin atanda ti ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken dagiti amin na sa santo agdaydayaw ken agrokbab da iti gloriam iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met napakurang atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo at Diyos, dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagat, napno day ti bagay day dayawan. Husana iti kangatwan madaydaya di umay tinagan di Apo Husana iti kangatwan. Pudno unay Apo biig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak.
ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Ipalangarang mi di ipapatay mo. Uwapo aging gaiti yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi. Laglagi pam met ni Marlo nga obispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay dagiti kakabsat mi apimusayan, isuda as inanama ti panagungar danto ken dagiti amin anatayen iti sidong takaasim nang nangruna ni Francisco. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinawagan mo. Dumteng kumati pagaryan, matungpal inagem mo. Dito'y dagaakas sa dilangit. Idawdawatan tayo da Rogelio Jr.
ken ni Mayra, itaturugyan dati biyag anasawaan tapno kan kanayon tulaeng analagda ti panaginnayat da. Nasantuan nga ama, inaramid mo ti tao aladawam, ket pinaraswam ti lalaki ken babae, tapno babaen ti panagkalaysada iti puso ken bagida, matungpal dati annungen da ditoy abiyag. O Diyos, inaramid mo ati panaginnayat dagiti agasawa, iladawan na da, iti panakitulag mo kadagiti tattaom, ket ti parangarang na ti panggep ti ayat mo, ket iti panakasungpot ti sakramento, ti panagkasar, mailadawan met ti panagkalaysa ni Kristo ken ti iglesia na, dawaten mi ti pamindisyon mo kada Rogelio Jr. ken Mayra nga adipen mo. Ipaay mo kad Apo itatarugyan dati agbiag iti sidong dati a sakramento, tag pinaraman da kadagiti parabor ti ayat mo. Ket ti parangarang da iti maysa ken maysa kadakwada, ti pakakitaan ti kaaddam ti baet da. Pagbalinem amay maysa tinakem ken puso da. Ipaay mo kad Apo tataginayunen danto ti balay abangunen da babaen ti gaget da. Isuro danto kuma, dagiti anak da iti na Christian one a panagbiag, ket isagana da ida maikameng iti nailangitan a pamilyam, bendisyonam ni Mayra tapno na imbag to nga asawa ken ina, ket taripatuen nanto ti pamilya na iti ayat ken dongo, bendisyonam ni Rogelio Jr. tapno na pudnon to nga asawa ken na imbag to nga ama, nasantuan nga ama ipaay mo kadi, tadagito'y nagkalay sa dito'y saklang mo, ket kalkalikaguman dati makidaya ti altar mo dito'y daga, mapagasatan danto kumamet ang makipangan ti padayam sa dilangit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo mi Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kanyak, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, item kada kam ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, nam ti may salay na sa mapaimbagton ti kar. Agi-inayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo.
ayat nga ipakita ti tao. Isupa ng ited na tibiyag na para kadagiti gagayem na agi inayat kayo. Daytoy ti bilin ko kas panagayat ko kada kayo. Da kayo iti gagayem ko nutong palenyo ti bilin ko. Saanen nga adipen ti awag ko taimpa kaamok ti ama kada kayo agi inayat kayo. Daytoy ti bilin ko kas panagayat ko kada kayo. Saan ada kayo't nang pili kanya dudiket siya tinang pili kada kayo. Tinutukan kayo ngagbunga ti ado ket manayon kuma ti bungayo agi inayat kayo. Daytoy ti bilin ko kas panagayat ko kada kayo. Ti katanu kan nga ayat nga ipakita ti tao. Isupa ng ited na tibiyag na para kadagiti gagayem na agi inayat kayo. Daytoy ti bilin ko kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Dawatin mi man nakabalin a Dios tati sakripisyo nga idaton mi ken ti komunyon nga inawat mi. Palagdaen na ti panaginnayat da Rogelio Jr. ken Mayra. Kasta kumamet nga daytoy nga Eucharistia ipaay na kada kami apada-pada tanaamaan atulong mo gapo ken Kristo nga apo mi. Rogelio Jr. ken Mayra itatanaawat yon ti sakramento ti panagasawa ipaganetget ko kada kayo nga agbyag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Mayra ay ayatom ti asawam ket agbyag ka na imbag nga agtagibalay ket agtalinaed kay ti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Rogelio Jr. ay ayatom ti asawam kas ni Kristo ay ayaten na ti iglesia na makipagbiag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Rogelio Jr. ken Mayra agdumog kayo taawaten nyo tinadaeg a pamindisyon. Sapay kumata ti agnanayon nga ama ta ginayunen na ti panaginnayat yo.
Tapno umapay kada kayo ti kapyan ni Kristo, ket agtalinaed iti uneg ti balayo. Maadaan kay kuma kadagiti gasat kadagiti annakyo, maliwliwa kay kuma kadagiti gagayemyo, ket si kakapya kay kumalaeng kadagiti amin at tao. Amen. Paniknikan nyo kuma ti panagayat ti Diyos iti lubong iti kasta dagiti agladladingit ken marigrigat, masarakan da kada kayo ti kaasi, ket siyaman danto amangawat kada kayo sadyay taeng ti Diyos. Amen. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, ken ti panagkalay sa Darohelio Jr. ken ni Mayra intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Agyaman tay ti Dios. Alleluia, alleluia. La agkis kayon ta mapicture mo. La kiss. Ni nauma kayon. Nagkaskasar kay pa la. Nene uy ipapaot mo. Shh. La ta mapicture. 1. Naginuma da.